Berita nangkan nya, penyulut tekat ai Bakun ti diatur Sarawak Energy Berhad, SEB, sekali da diaku lebuh dipadu nyadi penerima anugerah operator tekat ai pemadu manah Serimbai International Conference on Dam Safety Management and Engineering ICDSME 2025 ti diatur ba City Hotel di Kuching hari 3. Anugerah besar nya udah disuak Sapit Menteri Kuasa Enggau Pemeruan Rampak Menua Sarawak, Datuk Dr. Hazlan Abang Hipni, dikena ngaku penyulut SEB nentu ke pengelikun, penyikar enggau pengandal operasyen tekat ai di negeri itu. Lebuh berjaku Datuk Dr. Hazlan Madah, konferen antarabangsa diatur endang engkeman endar, laban terubah diatur di Sarawak, lalu negap penduduk negeri itu nyadi pengemudi bak pemansang kuasa gadung enggau ngatur pengelikun tekat ai di rantau Asia Tenggara. As a vital professional body guiding our practitioners through continuous training, specialized programs and the sharing of essential technical know-how. To all the speakers of the conference, your presence here is a gift of knowledge. I fully recognize that the expertise shared at this conference represents the international frontier in dam engineering. You, the delegates, are the pioneers defining the future of asset reliability, risk mitigation, and structural resilience. Berbagainya, ia meganya mentak madah ke pangku pengawal organisasi profesional bakal Malaysia National Committee on Large Dams, MyColt, berguna andar di kena negara penemu pakar enggau penau industri dengan latih, program khas enggau berkongsi penemu teknikal antara pemekuh industri. Kelimpah tekat air Bakun, tekat air Teluk Bahang ti diatur Kaunsil Bekal Air Pulau Pinang Sendirian Berhad menerima anugerah tekat air di Intu Pemadu Manah seraya tekat air Cendroh di kuasa TNB Power Generation Sendirian Berhad boleh anugerah pengelikun tekat air ungkup komuniti.